Candon City Division, tara na! Hello! Naimbag nga daw yubing, ken patpatgan mi anaganat. Welcome to Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Maestra Benigna, Maestrayo ti Matematika. May samanen na leksyon ti intay adalen tatangal daw. Tipangge pa may sagana itaalawas, ket, sort and classify objects according to one attribute or property, shape, color, size, function, or use. Itangal daw, intay adalan, no kasano ang may lasing, ken may dasig, dagiti banbanag, babaen ti maris, ken may baga tinagan, dagiti banbanag, ken ti kamarmaris na. Sakbay amang rugi, intayupay agkararag. Ama, anay langitan, daydayawen, ken pagyamanan taka, itangal daw. Aywanan na kami, bayat ti income panagadat. Tulungan na kami, tapno agbalin kami anasayaat nga anak mo. Daytoy didawaten mi, itinagan ni Apo mi a Jesus. Amen. Ket itanubing, intay amwen, ti kasasaad, ti panawen, itangal daw. Kumitay jerwar, nainit ka di, natudo, naulet, wenno naangin. Wen, naulet. Hintay yung ngarod kantaen, tiyempo ita, naulet. Anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, ti tiyempo ket naulet, naulet ti tiyempo ita, naulet ti tiyempo ita, naulet ti tiyempo ita, ti tiyempo ket naulet. Anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, ti tiyempo ket naulet. Naulet ti tiyempo ita, naulet ti tiyempo ita, naulet ti tiyempo ita, ti tiyempo ket naulet. Anya dagiti na dumaduma amaris, mapagdasig yu kadi dagiti banag, babaen ti maris da. Kitayan tayo man, no mapagdasig yu, dagiti banbanag nga daan, iti na dumaduma amaris, manipod iti mga gantayo akanta. Kalpasan da itoy, akanta, masapul ang masumbatan, dagiti tarabay asaludsod. Umuna, anya dagiti maris iti kanta tayo. Maikadwa, anya dagiti banbanag, amaris na labaga, ken maris amarilyo. Dinggen na nalaing ti kanta, ket madamdama, makigiddan ken maestra. Nalabaga, mansanas, ken sandya, alagad ken rambutan, strawberry ken cherry, nalabaga, ti marista. Nalabaga,
Nagustuhan nyo kadi ti kanta tayo itangal daw ubing? Intayo man sumbatan dagiti tarabay asaludsod ana ibaga tatay. Umuna sa ludsod, anya dagiti na dumaduma amaris. Nalaing, wen, maris nalabaga, ulitan man ubing. Anyapay. Nasiglat, wen, maris amarillo, ulitan man ubing. Ulitin ubing nga ibaga dagiti maris. Anya dagiti na ibaga abanbanag akamarmaris na. Anya nga ta dagiti banbanag amaris na labaga. Naglaing, wen, mansanas, mansanas ket maris na labaga. Anya pa ubing. Nasariri, wen, sanja, sanja, ket maris, nalabaga, anyapay. Nasiglat, wen, alagat, at alagat, ket maris, nalabaga, anyapay. Naglaing, wen, rambutan, tati rambutan, ket maris, nalabaga, anyapay. Nasariri, wen, strawberry. Strawberry, ket maris, nalabaga. Anya pa ubing. Nalaing, wen, cherry. Cherry, ket maris, nalabaga. Ulitan tayo man nga ibaga tinagan dagiti prutas amaris nalabaga. Mansanas, sanja, alagat, rambutan, strawberry, cherry. Itinanggigan tayo akanta amarillo, anya dagiti banbanag amaris, amarillo. Naglaing, wen, mais. Di mais, ket maris, amarillo. Anya payubing. Nasaririt, wen, mangga. Di mangga, ket maris, amarillo. Anyapay. Nasiglat, wen, pinya. Di pinya, ket maris, amarillo. Anyapay ubing. Naglaing, wen, peras. Di peras, ket maris, amarillo. Anyapay. Nasariri, wen, langka. Tilangka, ket maris, amarillo. Anyapay. Nasiglat, wen, saba. Isaba, ket maris, amarillo. Tattaubing, intayuman ulitin ng baga dagiti prutas amaris, amarillo. Mais, mangga, pinya, peras, langka, ken saba. Laglagi penubing nga adda na dumaduma amaris, amang ted tinapintas ken makayayo abuya, kas kadagiti sabsabong iti arabayan, dagiti bunga ti prutas itaglawlaw ken naduma-duma pay. Kitaen dagiti ladawan. Anya ti makikita yo? Inaganan tayo manubing dagiti sumaganad aladawan. Bayabas, saba, mangga. Dagitoy talo aladawan ket nagpapada a prutas. Tattaubing pagtipunan tayo jay dua a prutas nga agpadpada ti maris na. Anya a prutas iti agtipon? Naglaing. Agtipon jay mangga ken saba tagparis da amaris, amarillo. Apay nga saan da akapadpada jay bayabas?
Wen ubing, saanda akapadpada jay bayabas, tangamin ket maris berde daytoy. Ulitin man ubing, berde. Sumaruno a grupo tiladawan, ket, kamatis, karabasa, sile. Dagitoy talo aladawan ket nagpapada anak nateng. Tataubing pagtipunan tayo jay dua nga agpadpada. Anya anateng iti agtipon? Naglaing. Agtipon jay kamatis ken sile taagparis da analabaga. Apaya saan da akapadpada jay karabasa? Wen ubing, saan da akapadpada jay karabasa tamaris kahel daytoy. Ulitin man ubing, kahel. Naglalaing. Ubing, kitaen dagiti sumaganad aladawan. Uliten ni baga tinagan dagiti naduma-duma a prutas. Mangga, nyog, bayabas, pinya, kalamansi, kasoy. Sumarunong obran ubing, pagtitipunan tayo dagiti prutas nga agpapada ti maris na. Usaran tayo dagiti basket ubing tapno pagtitipunan tayo dagiti agpapada ti maris na a prutas. Umuna a basket ket maris amarilyo. Ikarga amin ditoy dagiti prutas a maris amarilyo. May kadwa a basket ket maris berde. Ikargamet amin ditoy dagiti prutas a maris berde. Ikang kayo ti 10 a segundo ang mangkita dagiti ladawan. Anya dagiti prutas nga agkakadwa. Nailasin tayo nubing dagiti prutas nga agpapada ti maris na. Ijay umuna a basket ket ingkabil tayo dagiti prutas nga agpapada nga amarilyo. Anya dagiti amarilyo a prutas? Nalaing, wen, mangga, anya pay. Nasiglat, wen, pinya. Anya pay ubing? Nasaririt, wen, kasoy. Ulitin tayo man ubing nga ibaga dagiti prutas nga maris amarilyo nga ingkabil tayo iti amarilyo a basket. Mangga, pinya, ken kasoy. Anya ti maris dagitoy a prutas ubing? Naglalaing kayo, amarilyo. Ijay may kadwa a basket ket agpapada a berde. Anya dagiti berde a prutas? Nalaing, wen, nyog, anya pay. Nasiglat, wen, bayabas, anya pay ubing. Nasariri, wen, kalamansi. Ulitin tayo met ubing nga ibaga tinagan dagiti berde a prutas nga inkabil tayo ti berde a basket. Nyog, bayabas, ken kalamansi. Anya ti maris dagitoy a prutas ubing? Naglalaing kayo ubing, berde. Ubing, kitain nyo met dagiti sumaganad a grupo dagiti ladawan.
Ulitin ngay baga tinagan dagiti na dumaduma a banag. Ubas, dolphin, tarong, blueberry, kainito, kulibangbang. Sumarunong Brian ubing, pagtitipunan tayo manen, dagiti banbanag nga agpapada ti maris na. Usaran tayo, dagiti basket ubing, tapno pagtitipunan tayo, dagiti agpapada ti paris na abanbanag. Umuna basket ket maris asul. Ikarga amin ditoy, dagiti banag a maris asul. May katwa a basket ket maris ube. Ikargamit amin ditoy, dagiti banag a maris ube. Ikan kayo ti 10 a segundo amang kita dagiti ladawan. Anya dagiti banbanag nga agkakadwa. Nailasin tayo nubing, dagiti banbanag nga agpapada ti maris na. Ijay umuna a basket, ket inkabil tayo, dagiti banbanag nga agpapada nga maris asul. Anya dagiti asul a banbanag nga inkabil tayo ubing? Nalaing, wen, blueberry. Anya pay? Nasiglat, wen, dolphin. Anya pa ubing? Nasaririt, wen, kulibangbang. Ulitin tayo manubing, ngay baga dagiti banbanag nga maris asul, ngay kabil tayo iti asul na basket. Blueberry, dolphin, kulibangbang. Anya ti maris dagitoy a banbanag ubing? Naglalaing kayo ubing, wen, asul. Ijay may kadwa a basket, ket inkabil tayo, dagiti banbanag nga agpapada a maris ube. Anya dagiti maris ube a banbanag? Nalaing, wen, ubas. Anya pay? Nasiglat, wen, kainito. Anya pa ubing? Nasariri, wen, tarong. Anya ti maris dagitoy a banbanag ubing? Naglalaing kayo ubing, maraube. Sumarunong aramiden. Bilangin tayo man dagiti sabsabong ubing? Maysa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adda 8 asabsabong nga addaan tinaduma-duma amaris. Adda nalabaga, amarilyo, asul, ken maris ube. Ita ubing, pilyen tayo dagiti sabsabong nga agpapada amaris na labaga. Ket ikabil tayo, ijay baso, amaris na labaga. Sabong, amaris amarilyo, ijay baso, amaris amarilyo. Sabong, amaris asul, ijay baso, amaris asul. Ken, sabong, amaris ube, ijay baso, amaris ube. Ikan kayo, ti 10 a segundo, amang kita no ayan dagiti sabsabong nga agpapada ti maris na. Bilangin tayo bing dagiti sabong a napagtitipon ijay baso. Maysa, 2. Adda 2 asabong nga agpada amaris na labaga iti baso a nalabaga. Maysa, 2.
At damet duwa asabong nga agpada nga amarilyo iti baso amaris amarilyo. Maysa, duwa. Adda dua asabong nga agpada amaris asul iti baso amaris asul. Maysa, duwa. Adda met dua asabong nga agpada amaris ube iti baso amaris ube. Kalpasan anaman nyo dagiti na duma-duma amaris awisen ni mama, papa, wenno kakabsat, takitaan ti maris dagiti sabsabong, bulbulong, ken dagiti agtatayab a kulibangbang dita arubayan nyo. Agyaman ako bing tiin kayo panagbuya. Sabay kuma, tada na susuruyo, itangal daw. Manen, siyak ni Maestra Benigna, aging ga di sumaruno ang panagkikita. Bye-bye!